Ini adalah burung pelanuk semak yang sedang meloloh anaknya. Tapi ada yang aneh dengan anaknya. Mari kita lihat. Ternyata ini bukan anak burung pelanuk semak, tetapi ini adalah anak dari kedasi hitam. Burung kedasi hitam adalah burung yang suka bertelur di sarang burung lain, salah satunya di sarang burung pelanuk semak. Fenomena alam yang menakjubkan.